Total family bai voter. Family bai voter, sorry. Total chwng family mankha 57, 57 poribar mankha. Tai voter hwnkhe chwng 168, chwng 168 voters mankha oro. Ase kiting ni hino. Thumjak la taisa. Chini media channel ni chini jotto media rokno chwng tini oro Purbo Ratanpur ADC village Bagan para o chwng sai mankha dirghodin ang tabuk oro phaino muitu mankha o field rogo ang je somoi oroni je 17 nong Pekajolani candidate wngphuru rogo o field rogo ang ma haiya. Tamoni bagwi hinkhe onek kisu problem ni bagwi field ma khaiya. Aboni bagwi tini o para o kwbangma borok agi kubun party khai tongmani, bishes khaiwi BJP, IPFT, hai khe CPIM, obo hai rok khlai tongmani. Borok kubui kubui ni tabuk buji sogwi, sai man sogwi, chini bubagrani logi o phainani bagwi borok chaitok laiwi, oroni chini tabuk kwtal chairman, hai khe chini oro chini leaders rok tongo, borok bai jogajog khailai, borok tabuk Tipra Motha o phaikha. Boni bagwi tini ni oro total chwng family mankha 57, 57 family ni chwng 168 voter chwng oro tabuk mankha. Boni bagwi ang koinai oroni leader rokno, hai khe chini oro je leader oro twi tongnai rokno ang obono koinai. Chwng oro agini simini chini bubagrani je kobokmung, chwng thansa phaitini jotono chwng kha bai baksa ma yachaknai, kha bai khuk bai borokno ma yachaknai, chwng borokno kwtal kwcham hinyawi yachaknani bagwi chwng tiyar tongo. Omo hai baki tong hangkai, ba tabukbo phaiya tong tong hangkai, ang koinai tini chini o media rokni bisingtwi Tripura hasteo chwng jotono sio tabuk chwng Maharaj ni je Tipra Motha party, abo tabuk thansa ni party, o thansa o jotto borok no phainani, aboni bagwi ang koinai nongni bisingtwi tini obo hai khe phaima haino jotto jagao no sara Tripura o chwng ekmatro Tiprasa rok ekta ni party no nangnai, chwng thansa party, hai khe Tipra Motha party ekmatro Tiprasa no mwthangwi mannai, Tiprasa ni bagwi sacrifice khainai, hai khe bini jeta tongmani aswk je buihai mane tamo hinwi sanai tongthok chathok tongnani yakarwi chini dophani bagwi Tiprasa rokni bagwi sacrifice khainai ekmatro khoroksani leader chini bubagra. Aboni bagwi bubagrano nasigwi bubagrano chwng phan ma rwnai, bubagrani bisingtwi jotto samung wngnai hinwi ang kobogwi jotto Tripurani basi rokno Tiprasa rokno koiwi obo hai khe phaina bagwi kobogwi. Bwswk jona rok khna tini? Ang sachwngbo saka chwng je oro total family chwng 57, hai khe chwng 168 voter chwng oro mankha.